Let's go. Smai, Clive Wolfendale ydw i, rwan, prif weithredwr o cais asiantaeth gyffuriau alcohol yn Gogledd Cymru. Dwi'n dod yn reiddiol o Manceinion ac yn 2001 ges i fy menodiad fel prif constable Cynorthwyol o Heddlu Gogledd Cymru. Fel prif swyddog o Heddlu, rhaid i mi dysgu Cymraeg. Yn y ddechrau, ro'n i'n treulio wythnos yn Nant Gwythern, lle arbennig o dda, of course, ac roedd yn mwynhau y wythnos yn Nant Gwythern, a roedd yn penderfynu i parhau i dysgu Cymraeg. Ac yn 2003, mi ges i fy menodiad fel aelod o bwrdd Nant Gwythern. A rwan dwi'n gweithio fel trysorydd y canolfan. Y iaith Cymraeg yn pwysig iawn i mi, i cais of course, i'r heddlu y gogledd rwan. A dwi'n falch iawn o fy cyswllt efo canolfan Nant Gwythern. Yn y dyfodol, dwi'n hoffi weld Nant Gwythern parhau fel calon y iaith Cymraeg, canol Gogledd Cymru, ac of course canol i mi. Penblwydd hapus i pawb.